Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 19 Avril. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in kondann sa video ki pe sirkile lo rezo sosyal ki montre zanfan pe danse dan en fason endesan. STC pe ferm son kat magazen lo Mahé, Praslin, La Digue e pou gard zis hypermarket konman parti son nouvo plan stratezik pour revwar son kou loperasyon. Lekipman spesyal ki dimoun otreman kapab i servi pou aprezan kout meyer marse. Komisyon ki sirvey bann lantrepriz piblik i ganny en don en pti pe plis ki 83 000 dolar avek lanbasad Ameriken. Nou al lo bann detay aprezan. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in kondann sa video ki pe sirkile lo rezo sosyal ki montre zanfan pe danse dan en fason endesan. Sef Egzekitiv NCC, Yasmin Omarjee, i dir ki zot konserne e osi dezapwente lefet ki manm fanmir e zanmi in anrezistre e met sa video lo rezo sosyal. En aksyon, i dir, i montre klerman en mank responsabilite pour protez bann zanfan. NCC in demann paran, adilt e lezot dimoun ki pran swen avek zanfan an zeneral pour pa toler sa kalite konportman. NCC i dir ki zanfan i imit sa ki zot vwar e sa ki zot tande, e i krwar fortman ki linosans e moral bann zanfan i devret ganny proteze a tou pri. SBC in osi kontakte Departman Zafer Sosyal pour ganny son reaksyon lo sa lensidan, e zofisye sa departman i dir ki Departman Sosyal pe travay an kolaborasyon avek bann lotorite parey lapolis e Minister Ledikasyon pour etabli bann fe otour sa lensidan. STC pe ferm son kat magazen lo Mahé, Praslin e La Digue konman parti son nouvo plan stratezik pour revwar son kou loperasyon. Son supermarket anvil pou fermen le 30 sa mwan, me i pou kontinyen zer son hypermarket. Chairman Board STC, Imtiaz Omarjee, in dir dan en konferans lapres ki STC pou vin en distribiter marsandiz an gro, pandan ki i pe travay avek lasosyasyon bann boutikye e son bann distribiter pour vann sa bann marsandiz an detay e pour ede gard pri abordab pour soulaz kou lavi dan pei. Sa nouvo board ki'n ganny apwente pour run STC in ganny demande par gouvernman pour reget pri lavi pour fer desann. E sa kestyon i tre bon akoz nou bezwen get kou nou loperasyon. Nou pa pe zis ferm sa bann outlet, sa kat outlet, akoz nou anvi zis fermen. I annan 27 distrik Sesel an antye, e ti annan zis sa kat outlet. Bann lezot distrik pa ti pe ganny kouver par en outlet STC. Letan nou get nou bann pri loperasyon, nou pa get son pri running, nou get nou loss. Nou loss was very colossal. Yeah? Kot supermarket anvil, ou pe koz anviron 200 000. Praslin, La Digue ankor, konzwentman, dan 200 000 ankor tou le mwan. Prezan letan ou azout sa, i fer 400 000 dan en lannen, i tonm ou pour zis anba 5 milyon roupi. En dimoun i bezwen pey sa. Sanmenm sa ki fer pri lavi monte. Akoz nou pe depans tro bokou lo nou kou loperasyon. Nou pou bezwen met sa lo komodite menm. Me kan bann retailers, zot ankor, zot annan sa fasilite, akoz nou bezwen al reenvante? Annou travay avek zot, zot a gannyen, konsomater a gannyen, STC a gannyen. Tou a gannyen. Nou konmans travay tre pre avek Minister Lanplwa. Ozordi menm, si ou gete lapel La Digue, mon krwar i annan pros bezwen pour apepre 400 oubyen 300 staff dan lot sekter. Zot pou bezwen retrain, antre dan bann lot sekter. Lanplwa i annan. Lanplwa i annan. STC pe fer tou posib pour zot ganny lanplwa, alternative employment. Yeah? Si ti napa, nou ti pou bezwen fer lot demars. Nou pa pou kit zot koumsa menm. Nou annan en responsabilite moral anver zot, sanmenm nou pe fer tou pour plas zot dan en lanplwa. E nou pou retourn lo sa size dan en prosen bilten. Lekipman spesyal ki dimoun otreman kapab i servi pou aprezan kout meyer marse. Sa i kapab en lekipman ki'n modifye oubyen enn ki nef. Konsey Minis in aprouv demann Departman Komers pour retir taks lo sa bann tel lekipman e sa pou pran lefe sa semenn. En wheelchair i permet en dimoun ki pa kapab marse pour deplase pli fasilman. Me sa bann tel lekipman i koute. E i osi annan serten lekipman parey lili spesyal ki napa lo marse lokal e dimoun i bezwen fer vini. Departman Komers i dir ki zot in ganny plizyer demann avek dimoun pour retir taks lo serten lekipman spesyalize ki zot pe anvi fer vini e zot ti pe konsider sak ka lo en baz endividyel. Me la, desizyon in ganny pran pour retir taks lo nenport prodwi oubyen lekipman spesyalize pour en dimoun ki Minister Lasante in konfirmen i annan en dezabilite e ki sa lekipman pou soulaz son dezabilite. Par kont, pour bann veikil, i annan serten kondisyon. Sa transpor pa pou kapab ganny vann avek en lot dimoun without sa taks ki liable lo la ganny peye. Selman i kapab ganny transfer to en lot dimoun ki osi annan dezabilite, savedir sa konsesyon i kontinyen marse. Sa i fer sir ki napa labi osi dan sa sistenm. Msye Hassan pe dekouraz dimoun pour fer vini en prodwi oubyen lekipman avan zot ganny laprouvasyon. I eksplike ki prosedir pour benefisye avek sa leksepsyon taks. Premyerman, sa bann dimoun pou bezwen al kot Minister responsab pour Lasante, pour zot ganny en let ki konfirm zot dezabilite e konfirmen ki sa prodwi ki pe ganny fer vini, i indeed, i pou ed zot dan zot impairment. Once zot ganny sa let, zot pou bezwen vin kot Departman Komers, anmenn sa let, anmenn zot invoice sa prodwi ki zot pe rode, e spesifikasyon sa prodwi. Once zot ganny approval from nou, zot kapab go ahead, import zot prodwi. E ler prodwi i arive, zot ava submit zot bill of entry avek Departman Komers pour nou endorse e zot kapab prodwi sa avek Customs pour Customs kapab clear sa prodwi lo en baz exemption. E si sa dimoun pe aste en lekipman ki deza dan laboutik, Msye Hassan i dir Departman Komers pou osi konsider zot demann. Prosedir kapab met an plas pour regarde bann ki deza fini dan pei, ki mannyer pou marse, akoz mon konpran ki en dimoun posibleman i kapab aste from en pharmacy or something. Me selman nou bezwen get, touzour get ki lobzektif sa polisi. Se pour ed sa dimoun ki annan sa dezabilite. E si vreman i annan leka koumsa, gouvernman pou bezwen konsidere. Selman lide se en dimoun ki pe acquire en lekipman spesifik pour son dezabilite pa sipoze pe pey sa taks. E ler nou pe koz sa bann taks, nou pe koz lo customs duty, excise tax avek value added tax. Prosedir pour aste en prodwi oubyen lekipman spesyal ki disponib lo marse lokal pour en dimoun ki otreman kapab, pou parey avek ler en dimoun pe anvi fer vini en lekipman. Komisyon ki sirvey bann antrepriz piblik, PEMC, in resevwar en don 83 203 dolar, ki anviron 1.5 milyon roupi, avek lanbasad Ameriken. Sa larzan pou ed li met bann sistenm an plas e donn formasyon travayer pour kapab pli byen sirvey fonksyonnman bann lantrepriz Leta. Sa lanons ti fer bomaten pandan en konferans lapres par Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, asiste par Sef Egzekitif sa komisyon, Georges Tirant, e zofisye politik e ekonomik lanbasad Ameriken, Chelsea Bergeson. Minis Hassan i dir sa don i a ed PEMC fer son travay dan en fason pli efikas. Sa don ki nou'n gannyen ozordi, i fer louvraz PEMC vin pli efektiv. E parey CEO i dir, i annan sa bann manual processes ki ganny retire, i donn li plis resours pour fer sa louvraz analitik. E sa i a fer louvraz pli efikas, i ava ed gouvernman dan sa louvraz ki pe fer pour li asire ki bann SOE pe operate dan sa fason apropriye. E konnen, the fiscal risk ki SOE i poze, i kapab gro. Nou annan tipikman, par legzanp, Air Seychelles, kot son debt at one point in ariv pre 150 milyon dolar. E sa i ase pour kolaps pei. So, i enportan sa louvraz ki ganny fer par PMC. Akoz sa i permet li idantifye sa bann risk boner e aksyon i ganny pran avan sa risk i materyalize. So, mon krwar sa don ki nou'n gannyen ozordi from the US Embassy, i enn ki vreman valab e i pou ed nou en kantite dan nou stratezi pour enhance rol ki PMC i zwe dan polisi gouvernman pour ensure ki SOE pe operate lo sa pli bon standar. E lo son kote, Sef Egzekitif PMC, Georges Tirant, i dir apre ki bann sistenm in fini met an plas e travayer in ganny formasyon, sa komisyon i ekspekte ganny bann lenformasyon pli vit e fer son bann rapor ase vit osi. Pandan sa dernyen 3 an, nou'n konmans en sistenm atraver Excel sheets, kot nou ti ganny lasistans avek IMF pour devlop sa ki nou apel bann financial tools. OK? E sa kalite sistenm ki nou annan, nou resevwar lenformasyon, either Excel sheets or photocopy copies, e nou bann staff, en pti git zot, kat zot, zot bezwen antre tou sa lenformasyon lo nou sistenm, manually. E apre, zot bezwen verifye, go back bann SOEs kot i annan fot. Letan ou fini verifye, pran en ta letan, e nou bezwen la analize. E mwan toultan mon believe ki lenformasyon i devret timely, letan i donnen, e nou osi nou bann rapor i devret timely. En rapor ki nou fer li vreman timely, letan i neseser, nou met priyorite. Par egzanp, nou pran Air Seychelles, ti enn, me sa sistenm li ki son benefis, se nou pou tir sa difikilte input data, kot sa bann SOE, zot bann accountant pou ganny formasyon avek sa konsiltan, e zot pou kapab input zot lenformasyon direk ki vin lo nou platform, e nou pa pou bezwen, nou bezwen zis verifye e analize. Sa donasyon i sorti dan Fon Inovasyon Latransparans Fiskal Departman Deta Ameriken. Zofisye politik e ekonomik kot lanbasad Ameriken, Chelsea Bergeson, i fer rapel ki sa i dezyenm fwa ki Sesel i benefisye anba sa fon ki'n ed pei kot i konsern rann kont, latransparans e bon gouvernans. In 2019, Seychelles benefited from an FTIF grant for the first time, amounting to $24,000. Entitled Building Capacity in the Office of the Auditor General, this project created a forensic auditing manual which helped pave the path to a Seychelles which leads Africa in accountability, transparency, and good governance. Today, we're pleased to be tripling this grant amount to award to Seychelles. This is a good place to note that Seychelles ranked third in Africa in the 2020 Mo Ibrahim Index of African Governance. To those who have worked hard for transparency, accountability, and good governance, good job, and thank you for the work that you do. Our relationship with Seychelles is particularly strong and began the day that Seychelles gained independence in 1976. We enjoy a history of partnership and cooperation based on shared priorities. And as democracies, our ties run deep. The United States' unwavering commitment to democracies like Seychelles is what makes it possible to do programs like this one today, digging deeply into technical aspects of government like monitoring SOEs that make democracy function and develop a path forward, ensuring that accountability and good governance will flourish. It is a special honor to partner with a country that clearly values democracy in a part of the world where democracy has seen its share of struggles. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, pe demann propriyeter bann bato pour met azour zot bann dokiman legal, sa i konpri zot sertifika e license. Sef Egzekitif sa lotorite, Joachim Valmont, i dir ki zot pou pran aksyon avek bann propriyeter ki zot dokiman pa azour. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, in konmans fer en seri legzersis ansanm avek Gard Lakot Sesel pour zisteman verifye bann dokiman legal ki bann propriyeter operater bato i devret annan. SMSA ti fer lenspeksyon pour asire ki tou bann bato i annan en license ki valid de semenn pase. Sa i aplik pour tou bann bato ki fer bann aktivite komersyal e lwazir. Sef Egzekitif Lotorite Sekirite Maritim, Joachim Valmont, i dir ki bann propriyeter bato i devret fer sir ki tou zot dokiman legal i an ord e azour. Sa legzersis in fer la ki preski tou bann aktivite lo lanmer in repran e pei osi in ouver avek larestan lemonn. Savedir, bann aktivite charter and so on, i konmans pick up. Not even charter, even bato ki anmenn cargo, ensidswit, i pick up. So, se pour sela rezon ki nou dir, be bon, nou osi, nou a fer bann ad hoc inspection. E vwala ki nou'n dekouver ki i annan serten bato, kekfwa, i pa, ou konnen, i pa zot lafot, parfwa, ki in ariv serten oversight, e la nou'n pick up, e obviously, aksyon in ganny pran avek sa bann bato ki nou ti dekouver pour dir zot bann sertifika, license, tousala, i pa ti an ord. Even ou konman sa skipper, sa patron ki pe anmenn sa bato, ou sertifika i sipoze valid. Akoz en bato i ganny deklare seaworthy an kontan son dimoun ki pe anmenn li, son lekipaz, e sa bato li menm. So, this is the seaworthiness of en bato. Si ou manm lekipaz ou kaptenn ki pe anmenn sa bato, son sertifika in expire, ou bato i pa seaworthy. Lotorite Sekirite Maritim i dir ki an prenan kont lakantite bato ki lo lanmer, i pa fasil pour konnen ki kantite bato ki pe navige san en license. Tout an prenan kont ki sa responsabilite i ankor avek Lotorite License Sesel, SLA. SLA, li i annan bann inspectors as well. Nou, nou annan e SLA i annan. Pour le moman, nou, since SMSA nou napa asset, nou depan for lo antyerman, mon kapab dir, nou depan antyerman lo Coast Guard e Marine Police. E Coast Guard, parey ou konnen, toulezour zot pe fer patrol out there. E nou depan lo zot. E osi, nou depan osi lo dimoun dan lendistri, zot menm, bann skippers, operater bato zot menm, ki zot parfwa, zot provide nou avek serten lenformasyon ki letan nou al fer lenspeksyon, nou war i kredib. E se sa ki ou vwar ki annan ler nou debout pick up lo bann, you know, lo bann aktivite ki pa pe fonksyonn an reg. E ki bann sanksyon ki pou ganny pran avek bann ki ganny ratrape san en dokiman valid? Nou, letan nou ganny bann sitiasyon parey, ki nou fer, se nou met en stop notice. Ou pa ganny drwa operate. E nou pa pe sanksyonnen pour le moman, me zis nou met en stop notice lo ou, ou pa ganny drwa operate. Si la, letan nou'n met sa stop notice ou operate, then la nou pou pran aksyon. Me letan nou met sa stop notice, nou pe demann ou pour vin kot SMSA pour ou fer le neseser pour ou kapab operate ou biznes an reg. Se sa pour le moman ki aksyon nou pe pran. Msye Valmont i dir ki pour le moman travay pour anrezistre bato i manyel e SMSA pe travay avek DICT, Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, pour ki sa i fer dan en fason elektronik. Nou kontinyen avek larestan nouvel. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in kontinyen ekout levidans dan plizyer ka ozordi. Pandan sel sesyon piblik, komisyon ti ekout temwannyaz Edouard Anakoura ki ti vin donn levidans dan ka ki Jude Fred in anmenn devan komisyon. Ka ki Edouard Anakoura ti'n vin donn levidans ladan, ti en ka labi pouvwar dan Lafors Defans ki Jude Fred ti'n deza anmenn devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. Msye Fred, ki en ansyen zofisye Lafors Defans, i dir ki ti ganny anprizonnen swivan son labsans san permisyon pour 3 zour an Zanvye 2008. Dapre Msye Fred, i ti pas 340 zour dan prizon sivilyen Montagne Posée e Msye Anakoura ti enn bann manm lo sa panel disipliner ki ti determin sa santans. Msye Anakoura in konfirmen ki sa i vre e in eksplike ki sa pa ti devret arive. Eski ti normal pour en dimoun ki dan militer ganny kondannen e al prizon sivilyen? En manm Lafors Defans rarman i ganny kondannen dan prizon, akoz by the time ou al devan lakour sivil, ou'n fini nepli, ou pa en manm Lafors Defans, akoz en fwa ou kondannen dan prizon sivil, ou pa kapab retourn ankor back dan Lafors Defans. E Defence Forces Act i donn, i fer provizyon pour manm lafors ganny zize otan posib within the service, e si i annan detansyon osi, ou fer detansyon dan confinement militer. Zis court martial dan lafors ki ganny drwa anvoy en dimoun dan prizon sivil. Detansyon osi, Defence Forces Act i fer provizyon pour kit en dimoun dan detansyon, en manm lafors, pa plis ki 180 zour. So, si li in al anler laba 340 zour, savedir in ganny anprizonnen dan prizon sivil, ki pa legal dan lafors. So him going to a civil prison, are you saying he shouldn't have gone to the civil prison? That's right. Msye Anakoura i dir ki menm si i ti santi ki sa lakantite letan ki Msye Fred ti pe ganny met dan prizon pa ti zistifyab, i ti zis en senp manm lo sa panel e se chairman ki ti pran desizyon final. Do you think that's lawful? No, it is not. It's not. Mon mazinen ti bezwen annan keksoz an plis ki sa 3 zour absent without leave. Me selman mwan keksoz ki mon mazinen, Jude aparaman ti pe pas dan leta ase difisil, mon kapab dir, ti pe komet enn de lofans before, apre, avan sa enn. Me mon rapel, a en serten moman, i ti dir i anvi release. Mon mazinen sa in en fakter ki'n kontribye petet pour sa dimoun pran sa desizyon, akoz dan lafors ou pa zis kapab release. I annan prosedir pour fer, petet, mon mazinen enn sa fakter sa dimoun in kontribye, se ok, si ou anvi release, then mon ava anvoy ou dan prizon sivil, akoz prizon sivil, epi ou pa pou kapab retourn ankor dan lafors. Mon mazinen, mon pe speculate, me selman mon rapel, wi, ti annan en statement ki i ti anvi release. Konsernan alegasyon Msye Fred, konmkwa i ti'n ganny met dan prizon akoz i ti pe zwe lanmizik SNP, Msye Anakoura i dir ki i pa okouran si sa ti vre lakoz sa pinisyon, akoz sa lakizasyon pa'n zanmen ariv devan sa panel. Sa ti sel sesyon piblik ki'n annan ozordi, larestan bann sesyon ki'n pas devan sa komisyon ti an prive. Minister Lasante in detekte 54 nouvo ka COVID-19 dan pei depi dernyen mizazour ki ti yer, Dimans le 18 Avril, e ozordi i annan 51 dimoun ki'n byen e zot in sorti an izolasyon. Lo kote vaksen kont COVID-19, dapre sif ki Minister Lasante in fer sorti ozordi, i annan 36 210 dimoun ki'n pran premye doz vaksen Sinopharm e 31 720 ki'n pran dezyenm doz sa menm vaksen, tandis ki pour Covishield, i annan 30 223 ki'n fini pran premye doz e 18 804 ki'n pran toulede doz. Independence School in fermen akoz i annan omwen kat etidyan diferan nivo ki, dapre rezilta tes, zot pozitiv pour COVID-19. Dan en kominike, direkter sa lekol in dir ki sete Vandredi pase ki paran ti konfirm avek lekol ki zot zanfan in fer tes e zot pozitiv pour COVID-19. I annan de etidyan primer, enn kindergarten ek enn segonder, e ki imedyatman zot ti enform paran lezot etidyan ki dan sa bann laklas. Sa kominike i azoute ki management senior lekol ti rankontre wikenn e pran desizyon pour ferm lekol apartir ozordi pour dezenfekte bann laklas. Bann etidyan pe swiv laklas online e etidyan S5 e A-levels pe repran zot letid. Lotorite Lapes Sesel, SFA, i pe fer rapel peser ki sezon lapes oumar i fermen demen Mardi apartir minwi. SFA i dir ki dernyen zour ki lekip SFA pou obzerv oumar ki ganny debarke lo por lapes pour Merkredi le 21 Avril. Nou ava rapel ki sezon lapes oumar ti ouver le 21 Desanm lannen pase e ti sipoze fermen mwan pase le 21 Mars. Me swivan konsern ki peser ki ti'n ganny license pour lapes oumar ti'n leve konmkwa ki move tan, sirtou pandan mwan Desanm, ti'n afekte zot aktivite lapes, SFA ti pran desizyon pour kit sezon lapes oumar ouver pour ankor 30 zour. SFA i fer rapel avek bann peser e manm piblik an zeneral ki en lofans pour lapes oumar san en license ki valid e osi pandan letan ki sezon lapes oumar i fermen. I osi en lofans pour aste oumar avek bann peser e lezot endividi ki pe lapes oumar san en license ki valid. Dan nouvel sports, pour premye fwa dan listwar sports Sesel, en atlet pou sey travers kannal ant La Digue ek Praslin e vis versa a lanaz. Se meyer atlet pour lannen, nazer Seselwa ki'n konn plis sikse dan sa spor, Felicity Passon, ki pe sey fer listwar par akonpli en tel parkour. Passon, ki pe ganny sipor Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir pour fer sa traze sa Sanmdi le 24 Avril. Pandemi COVID-19 in non selman annan en lenpak ekonomik e sosyal lo nou lavi toulezour, me in osi annan son lefe sikolozik ouswa mantal. Menm si i pa ganny koz lo la bokou, me son sikatris i la. San realize, bann dimoun ki nou frekante lo nivo sosyal ouswa dan nou landrwa travay in kapab direkteman ou endirekteman sibi lenpak lasante mantal ki posibleman pe afekte zot travay oubyen lavi lafanmir. Se dan sa lespri ki nazer Felicity Passon, avek sipor Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir, pe organiz e kordin en levennman naze saritab apele Mind Over Matter, ki pou al anver en proze lasante mantal apele e-counselling. Lasante mantal i en keksoz ki mon war li vreman enportan. I en keksoz ki bokou dimoun zot struggle avek, e mon pa en leksepsyon. Mon'n deza pas dan bann moman vreman difisil. E sa challenge Mind Over Matter, rezon ki mon donn li sa non, i akoz nou tou nou annan sa lafors pour nou sirmont tou bann defi, nou bann problenm, tou bann limitasyon ki nou pas ladan. E tou dimoun i annan sa kouraz, i zis nou bezwen rod sa kouraz. E dan sa challenge, i pa en keksoz ki mon'n deza fer, i pou vreman difisil, it's a challenge. Selman i en keksoz ki mon le esey pous mon lekor fizikman, mantalman pour mon fer li. Atraver sa challenge apepre 15 kilomet Sanmdi, Felicity pou naze ant La Digue ek Praslin ale-retour, en keksoz ki i pa'n zanmen fer oparavan. Kot la son lentansyon se pour ranmas fon pour sa proze e-counselling, ki konpri agrandi sa sipor psikososyal anver piblik an zeneral par bann profesyonnel kalifye. Bokou dimoun in perdi en family member, zanmi, i annan dimoun ki pa konnen si demen zot pou annan travay. Alors i annan bokou stress e parfwa sa stress i kapab afekte nou lanvironnman travay oubyen dan lakour menm. E wi, parey mon'n dir, i annan bokou dimoun ki annan problenm avek lasante mantal e mon pa en leksepsyon. E mon vreman krwar ki si nou target lasante mantal, i pou vreman fer en gran diferans dan tou laspe lasosyete. Ou'n fer resorti ki zanmen ou'n deza fer sa challenge dan open water. Eski petet en keksoz ki ou pe konsidere a lavenir? Non, mon krwar pa. I mean, mon pli kontan dan basen naze. E osi, open water i en diferan kalite training. E pour le moman, pour mwan, pour sa challenge, mon pa pe sanz mon training bokou akoz, byensir, Zwe Olenpik i mon priyorite pour mon kontinyen train pour sa. Selman mon pe azout de sesyon dan delo sale pour mon zis abitye avek kouran, divan, tou bann kondisyon ki kapab posib lo sa zour pour sa challenge. Pour en premye fwa ki i pe fer en tel parkour, byensir i annan serten lafreyer, sirtou kot i konsern bann predater lamarin tel ki reken. Me sa meyer atlet pour lannen in dir ki lafreyer pa pou anpes li akonpli son rev. Okenn dele letan pa'n ganny mete pour li konplet sa parkour, e tou pou depan lo kondisyon letan Sanmdi. An vi sa pandemi COVID-19 pa pe ankouraze ki dimoun i vin swiv sa parkour lo lanmer, me toudmenm zot kapab montre zot sipor par fer en pti kontribisyon finansyel, e kont pou reste ouver ziska en semenn apre ki sa levennman in fini. Nou annan de bank account, enn avek Absa ek MCB ki dimoun kapab servi pour zot donn en pti bout larzan ki zot anvi. E tou bann detay pe sirkile lo social media. E osi la, nou, avek Cable, dimoun i kapab servi zot Cable points pour zot donate osi. En pti pe ziska prezan, eski ou satisfe avek turnout response ki ou pe gannyen avek piblik? I mean, so far, wi. Actually, mon en pe soke akoz i nice pour mwan war ki en ta dimoun zot care. So it's really nice e mon le remersye tou dimoun ki'n fini donate, ki zot in fini zwe zot rol. E osi pour mon bann sponsors, sirtou mon trwa main sponsors, Cable and Wireless, Sable ek lafanmir Msye Joe Albert atraver son JFA Family Foundation. Donk, sak pti sou i konte pour fer sa diferans dan lalit kont lasante mantal. Ozordi i ou, demen i kapab mwan ki pou bezwen sa sipor. E sa nouvel spor i anmenn nou ver lafen sa bilten, annou revwar bann gran tit aprezan. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in kondann sa video ki pe sirkile lo rezo sosyal ki montre zanfan pe danse dan en fason endesan. STC pe ferm son kat magazen lo Mahé, Praslin, La Digue e pou gard zis hypermarket konman parti son nouvo plan stratezik pour revwar son kou loperasyon. Lekipman spesyal ki dimoun otreman kapab i servi pou aprezan kout meyer marse. Komisyon ki sirvey bann lantrepriz piblik i ganny en don en pti pe plis ki 83 000 dolar avek lanbasad Ameriken. Nou'n aprezan ariv a lafen bilten. Mersi pour ki'n swiv. Mersi e bonswar.